Jesu minin avelin kangailutna salam kahin pe kit e. Kaloinu in jong kangailutna salam ana pe e. Moldung nupi teho, pa teho hi, ka inneipin jong nasumil pouvin. Hichun nikum a kahung chun program chu achelha tabang, achelha lou tabang a um jeh chun, tuchung nin kou kit u le ama jong akipah in. Tuchung vang nahung damsel de ahi ti um a. Ahung dammo popo le namai kha de ti le. Tia hi. Kadam ding nadei vai le, atu dom dom ni ne sa. Tui ding, pha ding. Ipa umin, chairman pute in family in jong. Ngam ya tui tah a hou ni. Kadi pa se ni. Kamit jong adoh jou thei. Agao a kidim le pha ding, bu a kadim jeng. Kamit jong ui jen jun jeng. Molnom haosapu ma sija a jen ahin. Achate jite keiho koma um le. Atamjon baro jou teng le atamjon kaimu. Tujan te is pung 1 langa kaimu jin, tuni jong gari ka accident ding chen. Gari kan tol a lamjang kei jin Bishnupur langa. Lamjang kei jin chun khat ding chu kami hun ai va Pathen lungset in. Lamlen a chun hoitah in kana lhei thou. Lamjang ahi jeh in, Pathen lungset in aki accident pon. Nasatah a neina taopi jing u kahe, hijeh chun Pa Pathen kathangvah e. Nilhah seh le nipi kisuhhalna ikimanchah diu ahi. Tulai hin halna thu jong hiti kisei vang, koima ihal le akigot lou jeh hin. Halna jong hi aum thei tahtah pon. Kei het ECA chu, keiho pengthah lai chun, ECA gam a halna chu nasa mong mong. Ma Lucy ho lom lom i phat lou vang din. Eimi tua pao tho kibahpi ho jouse lah a hi Lamka langa KCA revival tah nasatah a ana kikham. Tuhin ipi ti tam, Lamka lang jong hi Pathen thu le la hung kipat nam kati le tuhin. Igamkai u hi kavet nai. Jesu nungjui sangin thilha nungjui hi atam tai ti hi. Vangset. Pathen thusei jong ahah tan, themtah sei ding. Ikol u asang tan. Ijao atam tan. Eimite ibuinau hi kavet nai. Sapten practical. Pakai Jesun kathu jah a bol a chu ati. Ijah u hi kichai jeng ahi. Boi hi. Eimite isuboi pen uva kahe hi. Chief Minister Biren in eisuboi pen. Ibola Chief Minister Biren in eimite asuboi jong itil boi theina dinmun a i um ji e. Hui jong non ding le in nom tah cheng hoi kiche lou. Cheina cheng. Ahi chu hui nun chu mo ding a kilhimna. Bin le lam lui na cheng ho dinga hui nun kiti chu. Ipi na kinehsah le na lulhu lou de. Tan ho a kei a lulhu. Mama pai pi ti ne, pi ti ne nge, tan ho a kei a pui sana de. Imu nau lou. BJP government in war on drugs. Drug galan sah nai le, asukha pen hi, Naga jong hilou, Meitei jong hilou, Pangal jong hilou, Kuki te, dachat lam. Nahon jum lam ja lam nei lou vang te, tujan, tulai ka potdoh lou hi ka jachat behseh. Ka hoimo ji jong ngai pot tah tah ka jachat. Payara chami hon, oja nang, Kuki da ti jong. Nate. Kari jati mo ti le mi ni. Asi ta lo ka sei nom ta. Min a mi hina jong hi an kithanghat pi a kisual pi la pha chu na. Tua hi hina jong hi kijahchai ta chu. Sangai hi kaha sim uvin keiho. Sangai Express. Ron la. I chon dan u hi. Thilha ho jong lungdong ta chu. Nupi ho la tao le, Pakai. Khat a ka thoh jong mama he pa. Mi na ka kihap ol mai ka jong mama poi Pakai. Kem si. Uset si. Ka thoh jong he ta tao na kimo. Satan ho lungdong e, i tao no. Satan lolhinna hi. Satan jeh a lolhing hilou e. Satan lolhinna nang jeh e. Nang hi Satan man thei um da phat phat le chun Satan lolhing lou te. Kani lei bol ho hi thi del hen kiti le, acho behel le thi ding kiti. Ane behel le government kha kha ngai lou. Thi ding kiti. Revival tah tah i gam a hung lhun ding le pan dukan tamtah thi ding ahi. Vendor ho thi ding ahi. Lou jo ho thi ding ahi. Kani lei bol jong thi ding ahi sopite ho. Ahi chu ane ding um talou, acho ding um talou, ajo ding um lou le, iti hin ding ham. Tua vannoi a aphalou jouse, abulhin theina, amachal theina hi ipi jeh ham, mihem hi man thei hi jeh. Tuin tujan in a ka um jongle, chomkhat jong akichol thei poi. Phone hung intin kachanu hi thi dingin aum tai. Doctor in imacha boi poi ati, ama vang hi vet nai le. Ipi natna hita damlou pu kalung adong e. Lungdonna natna tam cheh, tam cheh. Hospital in amatdoh jou lou natna tam cheh cheh. Psychiatric alungthim kisuh lou tam cheh cheh. I gamsung uva apeng sol tam cheh cheh. Chule i gamsung uva hi angol tam cheh cheh. Hiche chu tuni jan a ni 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 thum i kimanchahna diu ahin thum akai ding e. Paul in phat umchan in aheve. Rome mite koma phat umchan in aheve ati. Solal in tunin Kuki ho lah a hin letter ajih leng, phat umchan in nahelou a, tia kajih ding chu. Naheve ti pa ho, eiho ahilou. Eiho ahilou, nahelou a. Jongsen hung jam nalai. Phat umchan in nahe. Pakai Jesu Christa in Sei 12 ho chun phat ahet lou chu, Pakai nahung ding anai lam teng le itobang phat hung hi ding ham? Nahung le ding nidan le phat chu neiseipeh un. When it will be, iti hi ding ham ti ahet nom behseh uvin, adoh lai u chu Pakai Jesun aphat le nidan kiti chu vana vantil te jong, Chapa jong ahepoi, Pathen Pan bou ahet e tin aseidoh pon ahi. Ahivanga phat hung dan themcha khat sign asei ahi. Khatna chun, Matthew 24 a chun, phat ahung nai lam teng le, keima vannoi leiset a kahung kile kon lam teng le thilsoh ding khat asei. Chonsetna apun cheh cheh jeh a ngailutna dalha ding ahi. Ngailutna hi dalha ne vei khangtou a le mol dung ahi. Nupi ho hin sei ding ho lou in ho ga dong masa u te. Nupi ho kalungdon nei ho te la kisuto te sei te hawa haw. Nupi na sei te he. Dan ho in chun kitu na. Ka sei diu nupi ho. I khosung le veng sung uva hi ngailutna hi akhang a nahet vang, ngailutna hi adalha nahet. Hatah a dai ta chu dai dan dan in nupa jong hoitah a kikive thei. Upa tamjo lungthim a kajinu thidoh loi loi hen lang athah kikihol. Kama sei alunga ki. Ajinu boipi talou, dan sei le lungthim a nungah hang koi ham khat ahi. Helou hi a nakoi ahi, nalungmit a thil kilang hi, na inneipi bang ahung kitah toh le, kangthuna kona nalhol a ti. Pathen hi ngailutna hi, min Pathen anei teng le ipi ham ahung khang ding ngailutna hi. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Amen. Koi veta. I nam sung u kingailut lou dan dan u hi phatah a ngai. Sadar Hills langa eimi hon sumkon achom a. Lamka lang hon achom a. Houbung chom cheh a i um u. Houbung khat in houbung dang ding mong mong gel thei. Denomination a i kikhen nau in jong, denomination khat lamkai khat chun denomination lamkai khat chu an neh ding a i um kou ngap chan. Bus a jong tong ngap chan. Ahile houin i kai uva, sumkon i mut uva Pathen thu i sei, ipi mong mong i sei uvam ti hi phatah a gel ding. Ngailut John in ipi asei em? Pathen kahe ta, ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi. Abai na. Ipi ham tile Pathen chu ngailut chu la. Pai Pakai hung nai tai ti hetnau hi, koimacha Pathen ngailou, anina, aji, acha, akho, aveng, anam mite ngailutna i nei talou. Hiche laitah chun ipi phatchetna ham itile, chonsetna khangin ngailutna dai na ta. Akhuti le Pakai in apao hi hung vah dei tai ti chu ahet nai, Pathen thangvah. Haggai lekhabu i ve le chu, ipi a kipan ham? Israel chu Pathen asuhlhap nau chu asen ji sunga akitah lou ji. A inneipi um keu kouva, numei khat gel gel thei mi kiti chu mi jong. La. Ti nai bo. Kei ka gari ve na ka tol vang a. Ka gari ka tol pat nau Pathen ka hou si. Ibola ka hou ham itile, ka hat a hi numei khat in ahung tou nom ahile, ka tousah lou ahi chu, ka neipi jao lou le. Ajeh Jesu min a imu lou vang a, Pastor Solal asun ajan a, mu a chu Pathen ahi chu. Pathen a chun, He Pa, ken nangin neipeh jinu bou chu kanei ahi, ti theina dinga khu, ka gari veilam seat jong khu ong jong le numei kiti ka tousah. Ka loinu a, na kipah am kati le, kipah um nge hi. Achan gei a chu ka lung na ho. Ne tin ta le. Pathen in eiho jong hi ji nei a einei chu. Ka inneipi dinga ana pen chu ipi ham itile, ken ka ngailut lou ahile, ahinkho chu kichai tan. Anu apan dalha kei a hung ve. Thingpen kisei le atahsa jong hitalou a, nalo lo nilo ta ta kiphal thi. Numei ho kiphal dan chu chija. Sei jou ve kila kiphal ahi chu. Anunga apan a koimacha khoi dinga ahi jouse jong. Khai, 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 mama pa kipan. Abo, sikia. Hiche numeinu ahinna pumpi kiphal ngam a, apasal a beh nu chu a inneipu in alungset lou ahile, a inneipi atohkhah masanga Pathen atohkhah ahi. Hichu Haggai a kijih ahi. Hallelujah. Pathen in Israel chunga complain abol chu, ibola nasem ji chunga nakitah lou ham? Na inneipi uma ju nadon thei, na inneipi uma nakhulai len thei, na inneipi uma nanom nom a nachon thei chu ipi ham itile, ngailutna nachon lou chu. Kei la, hoilang khat a kapotdoh teng le, kakile teng le, ka inneipi neh ding kha, kapotlut lou ahile, kalung in ahoi lou chu, hin pon ati lou. Kalung na hoi lou. Kei le kei kakihoi lou. Sun nilhum lhum a inneipu ngana. Ka ni thum ni li kan dalha chu mai mai nei sa ho. Kul jo a thi thei chu. Ai, ang mo mi ki lou chu, mi man tam thei a. Angai a, ai ngai chu. Ni ni, ni thum, ni li na ho jia, iji to jong kimu khom thei lou khom a, kiti a. Hicha Pathen thu kisei kit na, ai, ko ho chu ni thu a la lou kiti chu Pathen atohkhah lou doh. Ha? Na jinu pa, Solal pa, pa hung kihou ma le thi na thei chu. Na jinu jong nalimsah lou, kei thusei jong nalimsah lou ahile. Hijeh a chu, a result chu, nang gam pum ko na kitah le. Pathen in ngailutna ahi jeh a, leiset chunga adailha dinga adeilou hi, ngailutna ahi. Jeremiah 31 verse 3 a chu, "I have loved you with everlasting love." Ken nangho kangailutna hi Sunday, Monday, Tuesday ahipoi. Tonsot a dinga kana ngailutna hitauve, ti chu past tense. I have loved you with the everlasting love. Tonsot, tonsot a dinga kangailutna hitai, kangailutna chu kapehna hitai, ti chu hallelujah, Pathen thangvah. Pastor pu, na kipa nasei o tilou chun, kakipa jing theina hi ipi ham tile, Pathen in kum lhungkei a eilungset, lha lhungkei a eilungset, hapta lhungkei a eilungset, ni lhungkei a eilungset. Hallelujah. Na ngailut pa, na ngailut na don talou va, na sumang ding le, na that ding le, na suse ding na boipi pa hi. Ngailut na hethei lou va Pathen na koi ahi. Angol a na koi. Pathen koma ka tao chu, He Pa, ka nam mite, houpi te ten Pa, kei nei houpi lou, mong houpi, Pathen mimal toh ka kihou e. Ka gel gel jing thu chu kei ka mimal toh kihou na. Lamka langa hol ho toh ko lampi a, mu ta na kihou. Ahol ho. Mi aching khat chu angol toh, lunglut tah a kihou thei ahile, angol pa sanga, aching pa chu angol lou ti ni ta. Ipi na ngailut nam tuni jan ngaito ta. Mi tamtah chu ka dalha thei poi, chu ka hai thei poi, chu ka neh ka don ka dalha thei poi, chu ka ju don ka dalha thei poi, ka drug neh ka dalha thei poi, ka business ka dalha thei poi, ka gari lei ka dalha thei poi. Ka dalha thei poi, ka dalha thei poi, ka hai thei poi, ka hai thei poi, na hai thei lou ham. Pathen sang ngai ho chu na ngailut ji. I ngailut khat dalha chu ha. Ka gollhang lai in, a jong vang ka te ve hi lai in jong le. Ka gollhang lai in, New Lamlen a ka dom a ka dalhan thinglhang a ka che ta. Ka tahsa phai ko a um ka lungthim chu New Lamlen a ka ti cha. New Lamlen a chung kihol hol lai le koi koma che ham ka dom nu chu ka ti cha. Jan seh le ka imut lou chu ka mit pha la, ka la. Ka nu in ipi na gel a, ta si mo mo he la ka mo mo la poi. Gel a ka kinei a he la. Ikhat nu sa ma i chi la. Hichu chu ngailut. Hallelujah. I ngailut sunga chu i lung hi dettah che. Pathen chunga na lung achen thei lou ahile chun, Pathen ka ngailu poi ti chu answer chu. Kol gam a ka che, break ka soi in. Babuji, ye karo. Ya sakha pare ta ka pi le, nahi chahiye ti chu. Ka dei lou. Ana da, da. Pathen in ama lungsetna thu asei man ka dei e. Ala pa ho chu kiche chu. E ha che le. Ano, kipasah tah kilang te kisim lou. Eimi ho lah a tampi hi, thil mi vang tam hi homin, Pharisai tam. Asei achom, ahina achom. Thangkit banga color kikhel lou tam. Phat hahsa hung lhung le ti. Paul in Timothy koma lekha a phat hahsa tah lhung dingin. Mihon Pathen thu angai nom lou de ti, phat hahsa ti. Tai lhung ta. Nachate ho vel a chun, Churachandpur a hi, Naga that lou ding, Meitei that lou ding, akinei le ding, asang, asang, drug a thi ding, brown sugar a thi ding, number 4 a thi ding, chuti le, kani a thi ding, ganja a thi ding. Ti ding, sa lou se ti na. Leiset chunga hi min angailut a tha lou a. Michonse vang hin angailut in michonse pa tha chu. Kipui pa ten thu khat asei ko di kasei na lolin a tha. Chuvang di vang na lolin a tha. Malcha na le le yeng na to le pe ta na sung la lai pe ta. Na lou ne ne na na thi ko ta, lou jong na ne, malcha na ne. Hichu chu ipi vetsah nam thilha jong na ho, Pathen jong na ho. Na ho teni ve, kihou thei doh mai ti ti. Akihou thei lou chi nangin na ta tu ahi poi. Korinth a sei ta chu Belial le Christ Christa kitoh nam poi. Muthina khovah a hi akiguijom nam poi. Hallelujah. Amen. Vah le muthim chu umkhom thei lou pi chu la. Sadhu Sundar Singh khat a, ajot be kit chu, "How can oil and water be mixed?" Tui le thao chu iti kihal da ham, pa chu nin pe ni kai le to chung chung ma. Ya tu sunga ka sei nom chu. Tunia Pathen nahou ding, vannoi nahou ding, sum nahou ding ham, lopsahna nahou ding ham, Pathen kichehsahna nahou ding ham, nangma thu thu ahi. Loi phat a sam. Tulai khangthah tamtah in Pathen hou thei talou, ka issue mobile a hou. Mo, Pathen nati khun na kamin asei a, nalunga nahou khu mobile. Internet a. Longtha noi pum che che. Nungah gollhang theng tah kicheng um talou. Nungah theng jong kihol um tapon ti. Lungdon man va, makeup anu, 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 va mai thei talou chu. Ko samai a powder kithe chu, khat sa ta chu. Pathen chu melhoi deilou pi chu, virginity. Nungah theng tah pi chu, aji nei masanga pasal toh kiti kha lou ti nei. Kicheng lou hela kiti me no hi uicha le uipi. Amaho hi kichen abol lou pi. Aphat phat le kiti pat le kichai. Chuchu mihem chonna ahi talou chu, ganhing chonna. Ganhing khu nupa umlou kha le na. Akiman man. Akisuhto le, kanu umlou, kanao umlou. Kisuhto le kichai. Koi cha, koi family ti jong umlou. Pa den ni ding. Achapa na anu abol. Churachandpur hi Christian district dinga jachat um ta. Abei dun thana mun a u ta chu. Longjakai Cinema Hall pha masang je masa. Tun thana ka lut nai le sirin sini au cha cha hu mun liwa kisi. Tun thana man lou chu kikapna nei si. Ka geldoh chu min Pathen ahona, min Pathen adeilou teng lou va. Alungthim sunga hin ngailutna chen tapon. Ama jeng jong kingailu thei talou mi chu akidang ta. Pakai Jesu kipe ho hi atamjo chu hi jong, nangma nakingailut bangin ti vang kajo chu. Ka hinkhoa ka dam sunga ka ngailut ding hi solam. Nangho chang jou hi ka tao. Ka ji jong chang lou, ka pa chang lou, ka nu chang lou, ka ngailut pen chu. Hiche pa hi. Hallelujah. Solam ka ngailut jeh a hi ka hinkho hi ana kisuh. Adang jong hijongle, na lungthim pumpin Pakai na Pathen ka jol. Na lhagao pumpin ka jol. Na thaneina pumpin ka jol. Ama pa, nangma na kingailut ti vang ka jol. Ati tang. Ka loi tamtah ka pengthah ma jong ju donpi ding ahile ka nop lou. Khama, i kham sunga bolkhel tamtah nei ding pa ka nop lou. Anina ka loi tamtah numei chatvaipi ding a chatvai eiti ma. Apet pet in nom nante, khonung teng le ka minset ding ka thoh jou poi, ka ih chu solar minset ding. Ka khase sangkol se jong kho kasah lou, in se jong kho kasah lou, minset vang ka dei thei, ka dat thei. Tulai Pathen lhacha tamtah, pastor tamtah, evangelist tamtah, gospel la santin akam langa gospel sasa jeng ahivanga minset ahi ko mang ta. Sopite, na minset em doh a nahin sanga nathi vang phajon te kati chu kei vang. Gollhang ho Pathen ngailu. Nache chena koiman natahsan. Navang a namit naginmo, nakhei su nakhito, mi jong mit hah nava. Kaphat thom chu. Ei, si tia, ei ta. 1977 a kapengthah. 77 a pat a tuni chan gei chu calculate bol ta. Paul in Christa mu nia pat a athi chan gei a min salou hel a Pathen min jong nasatah a phatsah a, ama min jong nasatah a vannoi a kithang ahi chu. Hallelujah. Genesis bung 12 chang 3 a chu, namin jong kakithansah ding chu Abraham koma. That means, Pathen in namin set ding jong hi, ahi a nangin min set khoh nasah lou. Nipi noiya ju nakham. Ani a pau le pan hoi ta, pau hi la pau thei ta. Ali jong lam thei. Chule numei ho didi, natahsa u nei lou ham kati. Nungah pipi a, polam aji jong hilou, aji ni jong hilou maithei, khatpei toh ga kivet a kinuisan mana. Ni da ni jong ni tou tak ve. Akong ga akoi kit nalai. Pasal pan chu cha hol chu la. Numei tamtah kisei le naja da diu a. Nathilmu ho hi, atom bomb sanga danger jo. Hichu ngailut kati chu nagel. Pathen in sollal angailut ahi, sollal le Pathen akitona chu sollal in jong, sollal angailut na le Pathen akitona ahi. Ichang ngailut jong kaphai lou pi chu ahivanga kadom chu. Kadom jong chu nanei lou chu. Khaini nane a, mi ne, akoh le vang ne, kati chu ko. Malsa nane a, Meitei toh peh le ha ne ne. Numei le thasina, na inchena, mi inchen khat chu, aset ding le khoh he kati chu. Naphat na jongle, naphat lou na jongle, aga chu nang naneh ding chu. Pastor suna le tuna i kaphat ga naneh ta chu. Iche chena nga kine, iche chena sa kine. Min in doh le, ipi ham nadu loi hin sei, ti kit na tai chu. Kon naho nadoh vang so chu. Nang chu nadu du kisei ti ko me chan la pi. Hallelujah. Ibola Pathen kahou ham tunia. Pathen in sollal sanga angailut hi kahol lam lou phat na Pathen kathangvah e. Peter in len ana sena. Eiho sanga nei ngailut nam Peter, aha pen subject hi chu. Aha se, Serampore College nan chai ta. MTS na chai ta mo ipu. Doctorate na chai ta. Vana kihong ding, kidong ding question hilou. Vana kidong ding chu, how much you love me? Nei ngailut na. Ajeh chu ngailutna neipa nadeipen chu ngailu. Magdalene Mary kho ve tang. Asunga Satan tamtah ana chenga, ahinkho lungkeh genthei na tu. Jesu toh kimuto pa Jesu thilha bol lou. Magdalene chun Pakai Jesu thusei chu asumil lou hel ahi chu, ajeh chu angailu mong mong ahi chu, Satan in asuhgenthei na kon ahuhdoh jeh a chu. Ahuhdoh pa chu asumil lou chu. Ahinkhoa thilpha bolpa chu asumil lou chu. Satan thangkol a kona alhanglam pa Nazareth Jesu chu asumil lou chu. Asumil lou chu iti kei ham tile asei ho chu asumil lou chu. Ipi ham tile mihem le koi hilou. Ingailu hon thu asei kihai lou hi. I ol lai lai dong mun hon jing ting le parking a kana nga ding nahi ti khu. Kisumil lou chu jan kho a kia parking, parking, parking. Pun gina ging le parking, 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 parking. I hat mi to kitu sa parking, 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 parking. I mong kisa na parking a ni. Hallelujah. Parking kigel to ya, i dong mun kimuto na dinga, amin pa chu. Parking a ya chu i lungthim a parking ging ji. Pa Christian te lungthim a he, Pakai thusei hoi khat cha gin talou. Nalunga Pathen thunmun anei lou. Nalunga Pathen thunmun atoh lou. Ipi a Pathen thunmun atoh lou chu. Thuneipepa, thupepa, Pathen thu chun. Neokhat jong Pathen in ngailutna nageldoh lou jeh a chu chu chu. Phat hahsa ti thil dang ahipoi. Chonset apun cheh cheh jeh a ngailutna dai ahi. Sum jeh a kithai a khoisah talou. Minthang ding deina, MLA, politician ho jeh a kitha, kivoh ding jong khoisah ta. Mihem khat in chenna dinga sum le pai a mi khat tha jong khoisah ta. Hiche ho jouse hi Pakai hungna dinga naitai ti nangin naphondoh e. Satan naphondoh ahipoi, mihem in naphon. Hoi tan gel ta su. Nungah gollhang ho, anu sei ngai um talou, apa sei ngai um talou. Aloi in asei le ngai. Adongmapa in asei le ngai. Anoi hin che, anao in ahin va, anu thusei chu ti talou. Pastor Solar Pathen kathangvah na kha. Kaneo a pat a kanu thu kangai kaman lou pi. Ephesi bung 6 chang 1 le 2 le chan gei a hi kachepi. Kanu te dol jouse hi, Pathen thusei kai vang kanu te dol ho chu kanu bol a kamu. Ajeh chu Pathen dan thu hi chu. Chate ho Pakai in nanu le pa thu nu hi chu chon ding ahi, ti chu right. This is right, ati ahi, ti chu hallelujah. Thil chu ani kalse chu apha hi chu. Wrong kiti khu, wrong is right ti lou chun ngol a na le. Wrong is wrong, right is right. Adih chu koima chan akhel thei, adihlou chu koima chan akhel. Ani nia kikhel thei. Tunia houin kai chapang nungah gollhang ho, chapang. Najinei na thu he, na ipi thu he, nanu le napa toh kihouto ta. Nanu le napa naphatsah toh kicheng ta. Nanu le napa thu nung ta. Nanu le napa nathina ding naman le sei. Nasei kha uva. Ha? Ha? Kapan kaleo lai lungpho la che, lungpho la among chu. Keiho ja, nan mong pom nan, navut dan a kavei te. Ale pai ma nang nang ne ong kati le, ken kane chu nang sei ding lou, kachu napa kai chu. Sei ding pi le chu napa kai, ta kei a sei kei na kit ding. Ta chu kisei ta. Ale Pathen kathangvah kapan lungpho la ne a kei lungpho kane lou. Lungphol ne pa sei kangai. Lungphol aneh vanga, lungphol ne ding ahi ding. That means pate in achate mitmo ding. Chate se ding, achate thina ding vang. Pa le nu lungthim sunga agenda khat jong apui ding. Hallelujah. Na pa ju don le jong le nang ju na don tete ngailu bu. Ju don pan kei kham nang be. Don na ko, no so. Nga le su. Hallelujah. La. Na pan don jong le, na pan don hi te don ta ta. Ai si ka si si bu ku to ki tu mai si. Hallelujah.